Bonjour et bienvenue pour la suite de nos webcasts de découverte de la plateforme Constellation. Dans ce deuxième chapitre, nous allons voir comment ajouter des sentinelles à une constellation. Pour rappel, dans le premier épisode, nous avons installé une constellation sur notre machine localhost, ici nommée POSEB. Sur cette machine, nous avons installé à la fois le serveur constellation, la console et deux sentinelles, la sentinelle service, ici nommée POSEB, et la sentinelle UI, ici nommée POSEB_UI. Ajoutons maintenant une sentinelle sur un autre ordinateur Windows de notre réseau. Pour cela, je me connecte ici en RDP, donc en bureau à distance, sur une machine nommée PC-SEB, qui est sur un autre ordinateur Windows 10. Si je rentre l'URL de mon serveur Constellation, à savoir po-seb.agsinfo.loc, sur le port 8088, on voit bien que la résolution DNS s'opère bien et que j'arrive donc sur notre serveur Constellation installé sur mon poste POSEB. Je peux donc lancer le Web Platform Installer. La première étape, comme vous le savez, est de s'identifier avec votre compte Constellation. Ensuite, après avoir accepté la licence d'utilisation, vous pourrez sélectionner les rôles à installer. Dans notre cas, nous souhaitons seulement installer une sentinelle. Nous allons pour cela sélectionner la sentinelle UI. On pourrait rajouter également la service. Pour l'exemple, nous allons installer seulement une sentinelle UI qui nous permettra de déployer des packages qui interagiront avec la session de l'utilisateur. Comme vous le voyez dans notre cas, j'ai déjà installé le SDK Constellation. Vous pouvez donc, avec le Web Platform Installer, le lancer plusieurs fois pour ajouter des rôles. Ensuite, je vais être amené à sélectionner si je veux simplement installer cette sentinelle, ici UI, sur mon ordinateur, et également l'enregistrer ou non. Dans notre cas, nous allons l'installer et l'enregistrer dans notre serveur Constellation. Je dois donc spécifier l'adresse de notre serveur Constellation. Ici, c'est notre adresse poseb.agsinfo.log sur le port 8088. Et je vais devoir m'identifier dessus avec une clé administrateur. Je vais donc utiliser le mot de passe, ici, admin, de façon à générer l'access key qui me permettra de me connecter sur cette constellation. Le Web Platform Installer récupère ensuite la liste des credentials qui sont disponibles sur votre serveur. Dans notre cas, nous n'en avons que deux, la standard et l'administrator. Comme il s'agit d'une sentinelle, on sélectionne une clé standard pour se connecter dessus. Voilà, l'ensemble des informations ont été pré-remplies. Je peux donc laisser le Web Platform Installer télécharger la dernière version de la sentinelle UI et l'installer. J'ai plus qu'ici à la lancer et on voit ici en bas à droite de l'écran que la sentinelle s'est connectée. Et si nous regardons dans notre console Constellation, nous voyons apparaître une nouvelle sentinelle, ici PCSEB_UI, qui vient de se connecter depuis plus de 10 secondes sur notre Constellation. Nous pouvons réaliser cette même opération sur un système Linux. Pour cela, je me connecte ici sur un Raspberry en SSH et je viens lancer la commande suivante que vous retrouverez sur le portail Constellation. Le Web Platform Installer sur Linux a besoin d'être démarré avec les droits root. Vous pouvez donc lancer cette commande en sudo, sinon vous devez remplir votre mot de passe root pour pouvoir relancer l'installeur en sudo. Une fois lancé, le Web Platform Installer Linux vous proposera d'installer les rôles serveur, console ou la sentinelle service. Je rappelle que sur un système Linux, il n'y a pas de sentinelle UI. De plus, vous ne pouvez pas installer le SDK Constellation, qui est une extension Visual Studio, sur la plateforme Linux. Ici, pour notre exemple, nous voulons rajouter et donc installer la sentinelle. Je sélectionne le rôle sentinelle et je vais pouvoir accepter le contrat de licence. Et ensuite, je dois m'identifier donc avec mon compte Constellation. Je dois ensuite sélectionner le répertoire dans lequel je veux déployer la sentinelle Constellation. Et enfin, définir quel est le serveur Constellation qui, dans notre cas, est donc notre serveur po-seb.agsinfo.log sur le port 8088. Tout comme la sentinelle Windows, je dois définir si je veux l'installer et l'enregistrer dans une constellation ou simplement l'installer. Nous allons sélectionner ici le fait de l'installer et de l'enregistrer. Je vais me connecter donc avec notre compte admin sur notre constellation, ce qui me permet de récupérer les deux credentials que nous avons pour l'instant sur notre serveur constellation, à savoir la standard et l'administrator. Je sélectionne donc la clé standard et voilà, le Web Platform Installer fait son boulot. La sentinelle est maintenant déployée. Vous pouvez donc fermer votre accès SSH et comme vous le constatez ici derrière, on voit maintenant une quatrième sentinelle qui vient de s'enregistrer sur notre constellation qui se nomme RPI3, qui est sur un système Linux et fonctionne sur le moteur Mono pour l'exécution du .NET. Nous avons donc dans notre constellation des sentinelles service et UI, aussi bien sur des ordinateurs Windows que Linux, sur lesquels nous allons pouvoir maintenant déployer des packages.
C'est ce que nous allons découvrir dans la suite de nos webcasts.